ale nie rozumiem, okej? I za każdym razem remedium na wszystkie możliwe problemy, że jak czegoś nie rozumiem, to a może załatwimy cię tłumacza? Ja potrzebuję tłumacza. No właśnie, dodatkowe pytanie tutaj, akurat właśnie a propos, to będzie do kolejnego pytania, temat nawiązanie. No właśnie, jakie macie ulubione sposoby kontaktu ze słyszącymi? Albo, no właśnie, w różnych sytuacjach. Możecie opowiedzieć swoje doświadczenia, no nie wiem, w urzędzie, w pracy, czy w innych miejscach. No jak? Na piśmie? No bo nie, no bo to dużo czasu zajmuje. No nie wiem, jak się dogadujecie? Jakie macie, no ja wiem, że wszyscy tutaj w towarzystwie, tutaj na forum, każdy ma doświadczenie sporo. Ale no jeszcze gdzieś tam, może gdzieś tam będzie to oglądał urząd, ministerstwo może ktoś, kto będzie oglądał, okej, można jeszcze w jakiś sposób się z nimi dogadać. No właśnie, opowiedzcie o swoich doświadczeniach, o najlepszym sposobie, najgorszym sposobie komunikowania się ze słyszącymi. Na przykład, jeśli chodzi o urząd. Jak wyjechałem tutaj w sprawie ZUS-u, do Radomia chyba, tutaj była straszna kolejka. No gdzieś tam mi to bardzo nie pasowało, no bo to wiadomo. No rejestracji się zapytałem, czy jest tłumacz na miejscu. I był. Okej, no gdzieś tam ten super kolejkę do tłumacza nie było, więc podszedłem, zapukałem, otworzyła. Dzień dobry do mnie. O, no to mówię fajnie, super, miga, dzień dobry. No gdzieś tam zamigałem, no to swojego, prawda? No, nie będę się wygłupiał, normalnie migam. A on, nie, pani czekaj, papier i długopis wyciągnęła. Ja mówię, nie, no co jest? No co ja mam, po prostu no, zażenowanie. No, mogłem gdzieś tam, mogłem do niej powiedzieć, pokaż mi certyfikat. Po co tak naprawdę jesteś tu tłumaczem, jak mi tylko dzień dobry powiedziałaś? No właśnie, no trudno, prawda, bardzo mnie to zirytowało, no ale dostosowałem się do sytuacji, napisałem na kartce, o co chodzi, przeczytała, okej, momencik, poszła, wróciła, no i napisała na kartce, że zapomniała, że gdzieś tam numeru, że legitymacji, bla, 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 coś tam, no okej, do widzenia mi zamigała. Ja mówię, co mnie to interesuje, że do widzenia zamigałaś, no, to jest w ogóle, po co ten tłumacz jest tu na miejscu, to jest żenada. Naprawdę. Wyszedłem akurat z urzędu, gdzieś tam do taty powiedziałem, że w Radomiu, no to po prostu kto jej dał certyfikat tak naprawdę? No ten certyfikat mógłbym jej na miejscu zerwać tak naprawdę, no bo to jest żenada. I jeszcze tutaj uzupełnię, bo nie wiem, czy wszyscy tutaj równo znają przepisy ustawy o języku migowym, prawda? Jest napisane w niej, że jeśli ja chcę załatwić sprawę w urzędzie, zgłoszę się 3 dni przed, prawda? Zgłoszenie, no i jakby oni muszą szukać tłumacza. W urzędzie, na liście wojewódzkiej, i tak naprawdę na tej liście może się wpisać każdy, nawet osoby bez certyfikatu. Mogę ja się przyznać, że ja znam migowy w sumie i mogę się na nią zgłosić, a urząd szuka z tej listy osoby tłumaczącej na język migowy. To po pierwsze, jeśli urząd i powiedzmy oni po 3 dniach znajdą kogoś, ale na przykład przekażą to do MOPS-u, czyli do wiadomo, Miejskiego Ośrodku Pomocy Społecznej, przekażą tą sprawę, to wtedy oni mają 10 dni na odpowiedź. I wtedy, czy MOPS zapłaci, czy nie. Czyli tu czekamy 3 dni, a później 10 dni na odpowiedź. A u nich to może przeleżeć, a może nie, a w końcu może tłumacza nie znajdą, my sobie pójdziemy i nic nie załatwimy. No właśnie, to jest problem z urzędami. Tak samo w pandemii na przykład było super. Łączyliśmy się przez wideo i naprawdę było fajnie. No czemu to przed pandemią nie wymyślili tego tak naprawdę? No. To były połączenia na Skype'ie, naprawdę wygodnie mi się z tego korzystało. Dlaczego tylko w pandemię tego używają ludzie? Dlaczego wcześniej to nie działało? To jest naprawdę super. Wszyscy mają telefony, tablety. No nie wiem. To mnie zastanawia. No właśnie, no świat się zmienia, prawda? Tutaj. Chcę tutaj powiedzieć, że rok temu byłem na wycieczce w Katowicach tutaj. Jest tam Muzeum Niewidomych i tam jest ten ciemny pokój, prawda? Byliśmy ze słyszącymi i wpadliśmy do pokoju po prostu czarnego, ciemnego. Nic nie było widać. Nie wyobrażam sobie, nie słyszałem to, co mówią, ale nie rozumiałem ich, prawda? Wyłączyłem sobie po prostu aparaty i tak naprawdę zastanawiałem się po prostu, kto mnie wspiera, tak, prawda? Czy to ktoś, no ciężko mi było zrozumieć, prawda? Akurat to był mój koleżanka moja, złapała mnie za rękę i chciała coś tam mi powiedzieć i próbowała do mnie mówić. No ja nic nie rozumiałem, prawda? Próbowała mi gdzieś tam na rękach coś wytłumaczyć. Okej, zapaliła, więc nie, przepraszam, telefon zapaliłem.
I udało się gdzieś tam dogadać. Mówię, o, to jest komunikacja. No okej, to jest komunikacja, będziemy migać. I zgasiliśmy światło i już dalej znowu nic nie rozumiałem. No właśnie, okej. Wiadomo, że gdzieś tam chodzi o światło, prawda, o widoczność. Był to problem, prawda? Był to dla mnie problem i przed otwarciem muzeum nie było tam, no nie myślałem o tym tak naprawdę, co nie, że no tutaj będzie ciekawe o niewidomych, a już po tym zdarzeniu zrozumiałem, przekonałem się, że to jest po prostu coś no, niewyobrażalnego. Przepraszam, że tutaj zabrałam, wyprzedziłam kolejkę. To jest najgorsze. Dwie sytuacje, jeśli chodzi o policjantów i lekarzy. To są dwie najgorsze sytuacje. No teraz mamy aplikację gdzieś tam pogotowie, no okej, no to mamy dostęp dla głuchych, no ale co? Brakuje tam tłumaczy, prawda? Nie mamy połączenia z tłumaczem. Jeśli ktoś zemdleje, czuje się źle, to nie będzie gdzieś tam rozmawiać przez telefon z kimś. To jest problem, prawda? Po drugie, policjant. No miałem sytuację taką, że był wypadek, prawda, zderzenie. Nieszczęśliwy wypadek. No policjant do mnie mówił, prawda? No ja nie słyszałam. I zaczął do mnie mówić i jeszcze raz mówię, no nie, ja nie słyszę, proszę tłumacza. I nie wierzył mi, prawda? Że mam dobry słuch, powiedział. No ja mówię, nie, naprawdę nie słyszę w ogóle. I targowaliśmy się i po prostu gdzieś tam do męża powiedziałem, że no ja nie mogę z nim się dogadać. Po prostu ja jeszcze pod stresem jestem po wypadku, no nie mogę się z nim dogadać, prawda? Porozumieć. Miałem po prostu mózg zablokowany, prawda? No to mój mąż tutaj gdzieś tam przetłumaczył mi. No to są dwa główne mankamenty, problemy. No w urzędach gdzieś tam są jakieś wideo rozmowy, czaty wideo, no tylko potrzeba gdzieś tam się umówić wcześniej, tak? A na przykład jeśli nagle, na dzisiaj, na CITO, czegoś nie mogę załatwić, prawda? No to jest duży minus, duża bariera. Była też taka sytuacja, że na przykład w sądzie wiadomo, że musi być tam tłumacz, no nie było tłumacza przysięgłego, tak? Dobrze mówię, że musi być, że tylko jest tłumacz biegły, prawda? Teraz aktualnie. W Polsce jest ich bardzo mało. Bardzo mało. No właśnie i była sytuacja, że była sprawa o spadek. Że mój tata, jego dziadek zmarł i gdzieś tam spadek, no i o ten spadek była sprawa. Okazało się, że w ogóle tłumacz biegły, prawda? Migał systemem. Ja mówię, no to o nie ma mowy, koniec. Nie chcę zmienić tłumacza, który miga pełtemem. Jak szukałam, no to się nie dało. Musiałam szukać kogoś z Kielc, a sąd był w Radomiu, prawda? Ktoś z Kielc musiał lecieć do Radomia, no to było 150 km bodajże, no. Więc no jeśli chodzi o tłumaczy biegłych, jest bardzo mało. Teraz myślę, że jest troszkę lepiej, troszkę się to zmieniło. Kiedyś było gorzej, teraz jest dalej mało, no to okej. Tak, jest bardzo mało, coraz nawet mniej. No myślałem, że gdzieś tam trochę lepiej jest z tym, no dużo więcej osób potrafi migać, jest dużo kod. Tak, tylko chodzi o papiery przysięgłego. No właśnie, niedawno miałem listę tłumaczy z całej Polski, przysięgłych, na T2, na T1 i tak dalej. W całej Polsce około 100 osób ma certyfikat. T2, T1 i W i tak dalej. T2 i T1 100 osób ma, posiada 100 osób tylko. T1 jest to wiadomo podstawowy pierwszy poziom, no T2 jest wyższy, prawda? Jest tam przysięgły, biegły i tak dalej. No i właśnie, i T2 posiada 49 osób bodajże. I ta lista jest już tak naprawdę od dawna, odkąd pamiętam. Tak naprawdę na żywo, takich żyjących tłumaczy nawet jest może 30 osób niecałe, a takich dobrych, biegłych 25. No jedna organizacja, tak naprawdę no, ma kilka organizacji też, no gdzieś tam, jeśli chodzi o przepisy i prawa polskie, o te nowe przepisy, nowe ustawy, jest tam napisane, że każdy głuchy ma prawo powołać się na tłumacza migowego. Każdy ma prawo do asystenta. Każdy ma prawo do wspomagania, asystującego w komunikacji. No właśnie. No, jeśli na przykład, tak jak mówiliśmy, załóżmy do poprzedniej sytuacji, jest 20-30 tysięcy głuchych. Tłumaczy jest 20, 30 może. No to jak to teraz logistycznie rozwiązać? Mnie trochę nauczyła pandemia, bo w momencie, kiedy pojawiły się maseczki, zorientowałam się, że brakuje mi nagle
możliwości komunikacji, że ta komunikacja jest tylko jednostronna. Ja jestem w stanie wydawać sobie dźwięki, ale nie jestem w stanie zagrywać, zrozumieć, co do mnie mówią. I przerzucano nas na nauczanie zdalne. A ja nigdy nie rozumiałam niczego, co było w telewizji, czy na YouTubie, czy cokolwiek bez napisów. W tym momencie odkryłam, że naprawdę czuję się bardzo bezradnie i poczułam się, jakbym była podwójnie niepełnosprawna, mimo tego, bo wszystkie moje metody, które wypracowałam przez te wszystkie lata, one zawiodły. I odkryłam w sumie po jakimś czasie, że przed pandemią, dzięki pandemii pojawiły się nowe aplikacje i nowe możliwości, nowe technologie, bo odkryłam aplikację na telefon, która to jest transkrypcja na żywo, którą się po prostu stawia przy mikrofonie i faktycznie jest zapis współmówiony. Odkryłam, że można mieć wideoczat z włączonymi napisami w języku polskim, bo w tej chwili coraz więcej platform te napisy faktycznie operują. One są automatyczne, nie są idealne, ale są w ogóle. To już jest jakiś postęp. Odkryłam też, że w Wordzie jest możliwość włączenia po prostu dyktafonu, który transkrybuje wszystko na bieżąco. I to jest mnóstwo takich drobnych rzeczy. One być może nie mają jakiegoś takiego większego znaczenia, ale dla mnie to był ogromny przełom taki komunikacyjny, bo odkryłam przez to, że przed pandemią ja nie odbywałam żadnych spotkań online, żadnych wideorozmów, żadnych tego typu rzeczy, a przez to, że mieszkałam bardzo długo za granicą, to ja nawet się specjalnie nie kontaktowałam ze swoją własną rodziną, tylko przez wiadomości tekstowe. Potem odkryliśmy, że jesteśmy w stanie rozmawiać na kamerce i to jakby zupełnie zmieniło tą komunikację między mną a tym światem. W związku z tym, jeżeli się tak rozejrzeć dobrze, to może są jeszcze jakieś alternatywne metody. Może da się iść telefonem do urzędu i po prostu zebrać na tym telefonie to, co jest mówione. Z drugiej strony, zważywszy na to, jakie aplikacje potrafią przekręcać, kiedyś taki przykład, życzę ucznia, wówczas początek liceum, język polski i właśnie uczeń miał tą aplikację i rozmawiali o tym, że życie jest wędrówką, a aplikacja to przetłumaczyła jako, że życie jest wątróbką. I w tym momencie nie jest to jakieś super niezawodne rozwiązanie, ale to jest być może jakieś poszerzenie arsenału rzeczy do komunikacji. Ja chciałabym się odwołać do bardzo absurdalnego takiego momentu w moim życiu, gdzie aplikacja, o której wspomniałaś, mi przeszkodziła znacznie. Mianowicie miałam komisję orzekającą moją niepełnosprawność przez telefon, która trwała 1,5 minuty. I miałam włączony Bluetooth, system Bluetooth w telefonie. I komisja uznała, że ja jestem osobą pełnosprawną, no bo mówię i słyszę. Odwołałam się, dostałam stopień lekki. No lekki, jakim cudem. Odwołałam się przez te pół roku trwało. I nie ukrywam, że jestem najszczęśliwsza, gdy widzę osobę słyszącą, powiedzmy, która jednocześnie miga. Bo gdy nie zrozumiem czegoś, to ratuję się miganiem. I tak pomyślałam, no idę do jednego urzędu, no bo się odwołuję, idę do sądów, nie sądów. I ostatnie miejsce, w którym byłam, to był jeden z urzędów, gdzie była plakietka "Jest tłumacz języka ludowego". Też jestem osobą, która nie rozumie pani za okienka, no bo nie widzę ruchu warg, ale ucieszyłam się, no bo jestem tłumacz. Co się okazało, to była tylko plakietka. Tłumacza w ogóle nie było w urzędzie. Więc ratowałam się tym, że po prostu wyszłam i trzasnęłam drzwiami. Zadzwoniłam, bo jestem osobą pełnosprawną, zadzwoniłam kolejny raz. I gdzieś nawet pamiętam jak nic, to było 6 miesięcy, 3 dni trwała moja walka, żebym miała w końcu, przez telefon, żebym miała w końcu komisję stacjonarną i żebym miała orzeczenie umiarkowane na 3 lata, ale zawsze. Więc to tak też technologia czasami potrafi przeszkodzić. Też była taka podobna sytuacja, jak mieszkałem, nie miałem papieru ani długopisu
I pamiętam, że na telefonie pisałem i rozmawiałem z osobą słyszącą przez telefon, to było niewygodne. Ta osoba mówiła, ja czytałem, potem ja pisałem, ta osoba mówiła, ale to strasznie długo trwało, pisanie, czytanie, taka wymiana i to wszystko, no to było bardzo ciężkie. Akurat jeżeli chodzi o dostępność, na przykład zauważyłam, załatwić telefon z T-Mobile'a, tam jest, co widzę, jest tłumacz, nalepka, fajnie, cieszę się, idę. Ja mówię, że jestem niesłysząca, fajnie, piszę, poproszę tłumacza, nie ma. Zaraz, a tu nalepka jest. A no, bo i zaczęła się tłumaczyć osoba. No to trzeba tą nalepkę odlepić. Nie, bo to jest, tutaj są te reguły i to musi być, tak. No, ja bym okrutnie zrobił, ja bym to zerwał, no ale wiadomo, są tutaj jakieś przepisy. No. Też mBank widzę, jest nalepka, zadowolona, pytam się, przepraszam, jest tłumacz? Nie ma. Mój własny telefon? To jest telefon, to jest pani tłumacz? Nie. Twój tłumacz, nie, dzwonię, a nie ma, przykro mi. Co to gdzieś indziej mam jechać? No jak? To jest fałszywe dla mnie, nalepka jakaś z tłumaczem. Była sytuacja w urzędzie na przykład, w urzędzie, w ZUS-ie piszę, jest tutaj tłumacz, jest, no to dobra, idę do tłumacza, pytam się, piszę, a on miga, ale miga podobnie systemem. I że on w ogóle tutaj gusi nie przychodzą, to on już zapomniał migać. A ma tam dyplom czy certyfikat ma. No widzę też takie rzeczy. Tutaj mogę określić się do tego, że w urzędach na pewno brak jest tłumaczy, jak te plakietki z informacją o tym, że jest dostęp dla kuchów, jest to zakłamane. Mówię to o 2 miastach, Mława i Ciechanów. W każdym, ale to dosłownie w każdym urzędzie wisi taka informacja, tak? Co do czego, jeżeli ja informuję, że nie rozumiem, nie chcę po prostu dostosować się do tego, żeby utrzymać ze mną kontakt wzrokowy za pomocą tego, żeby mogła odczytywać mowę wargi z ust, jest podstawiony mikrofon. I to jest tłumacz. A najśmieszniejsze jest to, że opowiem nawet taką dosyć specyficzną sytuację, która miała miejsce w sądzie. Pani sędzia bardzo, ale to bardzo cicho mówiła. Naprawdę, ja już byłam spulweryzowana, domagałam się głośnego mówienia. Była chwila przerwy, przyszedł, nie wiem kto to był, technik czy ktokolwiek. Ja po prostu miałam głośniki podstawione, a pani sędzia mówiła do mikrofonu. Się zapytałam, czy mam możliwość poprosić o tłumacza języka migowego, skoro jeśli jest informacja. Nie, to dla pani wystarczy. Też jeszcze... Tak, Aga. Też jeszcze dodatkowo do tematu, jeżeli tłumacza, na przykład w banku, pamiętam, PKO, tam takie te samo miejsce było, gusi tam szli kolejkami, tam patrzę się, najpierw przychodzę, chcę tłumacza. Dobrze, już tutaj jest tablet, proszę bardzo, przyniosła pani tablet, a tam się ten tablet zawiesza i przerywa. A ja już w środku już się zgotowałam. Patrzę się, internet jest do niczego. Próbuję coś tam zrobić, nic się nie da. Jak mówię, proszę to naprawić ten internet, bo to źle działa. Dobrze. Drugi raz, ciekawe. Znowu do banku idę i powtarza się sytuacja, a tablet nie działa. No okej, no to w takim razie po co wam ta nalepka, tak? No, w jakim ona celu jest tam?
No później kolejny raz, to już jest trzeci raz, prawda? No już tutaj nie odpuszczam, prawda? Przychodzę trzeci raz, no chcę tutaj prosić o tłumacza. Chwileczkę, dostawiałem tablet i znów internet łączę, kiepskie. Po prostu ręce opadają. No właśnie pytam się, no to gdzie jest dostęp dla głuchych, prawda? No pani tak patrzy, no mówię, no ale to proszę w takim razie wezwać kierownika, menadżera, no. Wymagam rozmowy tutaj z tłumaczem, tak? To jest niepoważne, że no, jestem waszym klientem, tak? Wymagam tłumacza. No, przepraszamy, nie ma kierowniczki, gdzieś tam wyszła. No, tak mi wytłumaczyła. No, dlatego, no, z tego powodu gdzieś tam po prostu rzucam to po prostu. I poszłam, jestem teraz klientką innego banku. No właśnie, mam tutaj ciekawą sytuację, podobną do Citibanku. Byłem z tatą, który jest niesłyszącym, żeby otworzyć konto w banku, prawda? No, pisaliśmy dokumenty, papierologię, wszystko mu tam wyjaśniłem, co i jak wygląda PIN, prawda? Z centrali zadzwonili, jak zapomni PIN. No ale ja mówię, no ale tata nie słyszy. To jak chcecie zadzwonić do niego i wytłumaczyć mu numer PIN? No proszę pana, nie ma innej procedury. No i tata, to co ma tata przyjść osobiście i wtedy dacie mu PIN? No nie, też nie może przyjść, bo procedury zabraniają. Musi odebrać telefon. I tam na telefonie dostanie jakby przez głos będzie wytłumaczony numer PIN. No i to właśnie tak wygląda otwieranie konta w banku wszystkim. No i nie otworzę. Dobra, pytanie na koniec, podsumowując trochę. Jakie jest inaczej? Czy wy jesteście zadowoleni z dostępności informacji dla was? Na przykład, czy wszystkie strony są dostępne? Czy łatwo się z nich korzysta? Czy na ulicy wszystkie informacje są dostępne dla was? Czy może jednak 50% tylko? A 50% jest dla was niezrozumiałe, czy niedostępne? Jak to wygląda dla was? Jak to odbieracie? Jak się z tym czujecie? No jest dużo barier. To wszystko tak naprawdę. No, tak naprawdę o tym się mówi. No najgorzej jest na dworcach. Pociąg, tak? Jak w wagonach na przykład. Nie ma napisane tego, że jest opóźniony na przykład. No, dzisiaj pociąg spóźnił mi się 50 minut. Tutaj tłumacz akurat powiedział mi, że 30 minut opóźnienia, okej. A następny 50 minut. Mówię, no okej, no dobra, ale bez tłumacza jakbym była, no to nie ma nigdzie tego napisanego, że mam ludzi pytać, jak ja mam zareagować, tak? No to jest po pierwsze, tak? To pierwsza sytuacja taka. Dworce. Druga, dworce autobusowe, prawda? Też. No to dla mnie jako osoby niesłyszącej są bardzo kiepskie sytuacje. No wiadomo, samochody, no okej, tak? No ale jeśli chodzi o podróż, no to komunikacja, żeby było więcej informacji, była bardziej dostępna, chociażby napisy, tłumacze, no opóźnienie chociażby, no nie wiem, żeby było zamigane, nawet coś, tu nie ma nic, żebym wiedziała cokolwiek, tak? Pamiętam najgorszą sytuację, w jakiej byłam. Byliśmy tutaj razem w podróży do Węgier bodajże, z artystami tutaj głuchymi. Najgorsze było co, wyobraźcie sobie teraz, że był wagon, prawda? I było napisane, że wagon numer tam 4 i peron 6. No okej, więc idziemy wszyscy z walizkami, prawda? No z obrazami, no artyści. I wrzucamy wszystko do wagonu. Wszystko załadowaliśmy, usiedliśmy, siedzimy i tak migamy sobie ze sobą, rozmawiamy i mówimy, coś pociąg nie odjeżdża, dziwne, opóźnienie jakieś. I ludzie wszyscy wychodzą, idą, grupa ludzi idzie i my zdziwieni, co to jest, co tam się dzieje. Akurat dobry słyszący, wiadomo, i mówi, nie, to nie ten wagon, idziemy do innego pociągu. I my wszystko wyciągamy z powrotem. No dobra, ale gdybyśmy byli sami, no to co, my pojedziemy innym pociągiem teraz? Gdzie indziej dojedziemy, mamy biec z wszystkimi bagażami, ze wszystkimi walizkami. No bo tamten pociąg za 5 minut dojeżdżał, tak? Więc musieliśmy biec tak naprawdę, no bo to była najgorsza sytuacja, jak pamiętam. No właśnie, tylko a propos tej sytuacji na dworcu, to ja też miałam dziwną sytuację. Jechałam pociągiem, miałam przesiadkę i czekałam na kolejny pociąg. Tak chodziłam, patrzę, no jest na dobrym peronie, zaraz pewnie przyjedzie pociąg, patrzę, no na tablicy jest napisane, że pociąg do Olsztyna, tam o 17. No dobrze, ja sobie chodzę, tak. Patrzę, kurczę, no już powinienem być, że czego nie ma, dziwne. I tak mówię do mojego męża, Mariusz, coś nie pasuje, chyba może zmienili peron czy coś, ale nic nie było słychać w ogóle, że jakaś informacja była puszczana, nawet głosowo. I tak chodzimy, w końcu ja patrzę, kurczę, a to na jednym peronie jest pociąg. Ja tak, no nie patrzę, nie zdążymy już, no jest za późno.
I poszłam do kasy i zapytałam, że dlaczego była zmiana i w ogóle nie było żadnej informacji. Pani mówi, że był komunikat. A ja mówię, no właśnie, widzi pani, tu jest problem, bo mam wadę słuchu. No nie słyszeliśmy tego. Ja mówię, no przecież powinno być na tablicy jakoś wyświetlone, że jest zmiana, czy jak. No przykro mi. Ja mówię, no przykro mi, no mi też przykro, no ale ja mówię, no nie powinno być takiej sytuacji. Ja myślę sobie, dobrze, tak, to tak nie zostawię po prostu. W skrócie, napiszę podanie, znaczy skargę na PKP i tam po prostu opisałam całą sytuację. Napisałam, to jest niedopuszczalne, że jak na przykład osoby głuche mają sobie poradzić na tej sytuacji, kiedy nagle jest zmiana. I ja dostałam zwrot pieniędzy oczywiście, no ale co z tego? Chciałabym, żeby to się zmieniło. Tutaj chciałem tak powiedzieć, że bardzo różne historie, jakie są różne problemy i tak dalej, więc chciałem tak opowiedzieć że ja byłem testerem, w sensie jest takie prawo o dostępności. Jest o tym, mówię o tym, że każde miejsce publiczne musi być dostępne dla wszystkich. Ja byłem testerem z koordynatorem jakiejś tam organizacji i pojechałem wtedy do województwa małopolskiego i tam byłam w różnych miastach, byłem też na Śląskim i Małopolskim, takim mniej więcej, ale że ja też świadczę pochodzi o to, że oni prosili nas o opinię, że dane miejsce jest pełno dostępne dla wszystkich. No dobra, no to przyjechaliśmy na miejsce w różnych miejscach, chyba około 50 miejsc byłem, ale nikt nie wiedział, że będzie tester. Tylko wszyscy myśleli, że jakaś osoba słysząca i będzie wydał taką opinię wydanie. A jak ja przyszła tam, ja powiedziałem, dzień dobry, jestem testerem i tak dalej. A pani, a jak to testem wziął? No, jestem niesłyszący, będę sprawdzać. Są bardzo zdziwieni. No i powiedziałem, no co, mogę już sprawdzić. Wszyscy już mogą, na przykład co ciekawe miałem doświadczenie w muzeum w Wieliczce, nie Katowice, nie pamiętam, Wieliczka. I tam chodziłam do kasy, ja mówiłam, dobra, po kolei, poproszę tłumacza języka migowego, chciałbym sprawdzić, czy jest, tak, włączę, coś tam. Oczywiście były jakieś problemy techniczne, jakiś tam standard. I dobra, już minęło czasu, już dziękuję, już wystarczy. I ja mam teraz pytanie, czy może pan mi włączyć pamiętaj indukcyjnie, bo chciałbym z panią porozmawiać przez kasę. A pani, jak to się robi? A pani mnie pyta, ja widzę, że jest naklejka, że jest pętla indukcyjna, więc proszę włączyć. A on pijąc z szuflady i pokazał, to jest pętla. No ale co pani mi pokazuje? Proszę, żeby włączyć. No ja mam. No dobra, cieszę się, ale proszę włączyć. Nie umiem. Ja nie wiedziałem, że jest wyłączona. No dobra, no. I poprosiliśmy dyrektorka o wyjaśnienie, a dyrektorka też mi takiego tłumaczyła. Panie Bartoszu, ale oczywiście, że jest ustawa o dostępności, ale tam nie ma ustawy informacji, że ma być łączona. Jest tylko informacja, że ma być pętla, ale nie włączona, proszę pana. Okej. No dobra, super. Indii, którzy potrafią ominąć przepisy. Jeszcze tutaj chciałbym dwie osoby, tak? Prawda? Jedno pytanie na koniec. No bo tak naprawdę koniec. Za chwilę kończymy o 16, prawda? Dobra? Okay. Właśnie ja chciałam powiedzieć, że z tymi kasami jest zazwyczaj naprawdę duży problem, zwłaszcza na dworcach, bo jest taka szyba i często jest po prostu kilka dziurek i usłysz tu kogoś przez raptem parę dziurek, gdzie jest po prostu szkło albo plastik. Nie da się. Niż metalowym, czymś takim. Tak, ale to też nie robi żadnej różnicy. Gdzieś jest takie echo, że... Ostatnie pytanie. Chciałbym was zapytać, optymistycznie trochę, no ale to zobaczymy, jakie odpowiedzi będą. Czy wasze doświadczenie, czy w waszym życiu, czy może w poprzednich pokoleniach, czy słyszący i niesłyszący się łączą ze sobą? To się gdzieś tam zgrywa, czy może nie zgrywa? No ja tutaj rodzinę mam niesłyszącą, no żona rodziny słysząca jest, no tutaj byliśmy na ślubie, od niej ktoś tam zapraszali ludzi, no i my tak naprawdę siedzieliśmy we dwójkę i nic nie robiliśmy i jak ktoś dopytał, co to jest, co się stało, ktoś powiedział auto. Aha. Ktoś tam dopytał, o co chodzi, co to jest? Praca. Aha. Później jak moja rodzina przyszła, czyli głusi, prawda? I my migaliśmy i oni się dopytają, o co chodzi? No ja im tak samo powiedziałem jednym słowem, prawda? No i później po czasie zaczęli coś tam, jakieś gesty, jakieś znaki pokazywać. No to dopiero
po fakcie, prawda? No okej, no dobra, ale jak się czujecie z tym? Czy tak naprawdę przez lata mamy nowe technologie, nowe możliwości, ale czy świat głuchych i świat słyszących łączą się ze sobą, czy może raczej się oddalają? Moim zdaniem zaczynają powolutku ze sobą łączyć z biegiem czasu. Bo ja pamiętam, co było 30 lat temu, co było 20 lat temu, a co było teraz. Jest coraz lepiej. Że oni zaczynają, całe społeczeństwo słyszące zaczynają rozumieć nas. Oczywiście nie jest idealnie, ale jest, idziemy naprawdę do przodu, słuchajcie. A co było 20 lat temu, to było dużo gorzej. Myślę, że wszyscy to doświadczają podobnie. Także takie jest moje odczucie. Jako pracownik Muzeum Śląskiego w Katowicach, no jest to 5 lat temu, przepraszam. 5 lat temu to jest po prostu nieporównywalny poziom, bo 5 lat temu nie było nic, ani tłumacza, ani gdzieś tam jako niesłyszący, gdzieś tam byłem ze słyszącymi, no nic nie było, prawda? Teraz jest coś, jest coraz więcej. Jest kontakt z osobami niesłyszącymi, są tłumacze, no pracownicy trochę umieją migowy, coś tam się komunikują, jest coraz lepiej. No tylko to zależy, no wiadomo, jak jestem niesłyszącą osobą, no to gdzieś tam jak zmotywuję zespół, no to może się to uda, prawda? No to jest ważne. Ja uważam, że lepiej byłoby, gdyby słyszący i niesłyszący byli razem, jako jedno. To byłoby super. No i wiadomo, wzajemna wymiana myśli, nie będzie gdzieś tam tego egoizmu trochę, nie będzie tego podziału 50/50, będzie tak gdzieś tam razem łączna praca, prawda, i z tego będzie rozwój, prawda. No i chodzi o to właśnie, żeby ta praca była dzielona na pół i była wymiana i wtedy będzie rozwój i tak naprawdę, no, i żyjemy na jednym świecie, tak, no nie możemy podzielić świata na pół. To jest niemożliwe, nie mam takiej możliwości, żeby podzielić świat na pół, więc bądźmy ze sobą razem. Proszę jeszcze 3 komentarze i kończymy, niestety. Aga. Dobrze, no ja mam 2 sprawy. 2, tak. Pierwsza, z moich obserwacji wynika, że najwięcej starszych wiekiem słyszących osób mają, tak jak wcześniej powiedzmy dorastali, prawda, byli wychowywani, było im narzucane coś, co powinno robić, co wyglądać tak, a tak nie powinno być i tak w sumie, na przykład ja sądzę, że była taka sytuacja, jak pracowałam w sklepie. Dawno pracowałem w sklepie jako kasjerka i na kasie pracowałem i podszedł do mnie i tu była tabliczka, że jestem osobą niesłyszącą. Jeśli gdzieś tam chcesz coś mi powiedzieć, to proszę wyraźnie i tam była jakaś taka instrukcja, jak się dogadać ze mną, prawda? Potem podeszła starsza osoba i pani do mnie z tekstem, pani nie powinna pracować w sklepie. A ja takie, aha, okej, no i co? No ja tu pracuję. Ale no pani nie powinna, zgłoszę skargę do kierownika. Przecież kierownik mnie zatrudnił. Przepraszam bardzo, no. I to była jedna sytuacja. To zauważyłem, że gdzieś tam starsze osoby myślą, że głusi to są po prostu głupie osoby. Wiadomo, nie wrzucają wszystkich do jednego worka. Są osoby, które tak nie myślą, no ale większość robi tak, prawda, myśli. Druga sprawa, tak na przykład na moim przykładzie, jak teraz prowadzę mojego TikToka i mam tam dużo ludzi w różnym wieku i więcej gdzieś tam ludzi jest zaciekawionych i mówią, aha, dlaczego tak to wygląda i w ogóle dużo pytań mi zadają, a dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej, a dlaczego z dużego G, dlaczego z małego G, a co to znaczy kultura głuchych i tak dalej, i tak dalej. No i pokazują mi jakby tym, że jest zainteresowanie, jest, prawda, coś takiego istnieje. No powiem szczerze, nie wrzucajmy wszystkiego do jednego worka. Każdy jest inny. Jedni się interesują, drudzy nie. I to zależy od człowieka. Dobra. Apologia. Maria. I kończymy. Dobrze, proszę. Chwileczkę, bo się zacięłam, chcę po prostu ułożyć w głowie. Możemy zmienić kolejność. Tak, chciałabym. To Maria opowiada. Myślę, że technologie są fantastyczne, ale przy tym wszystkim trzeba pamiętać, że za technologią zawsze stoi człowiek. Że technologia potrafi ułatwić, a potrafi też nawalić.
Nawet nie zamierzam liczyć tych wszystkich sytuacji, które okazywało się, że pętla indukcyjna nie działa, że mikrofon nie działa, że system prawie przestawały, że tutaj coś się tam wydarzyło. Ale zawsze za tym wszystkim są ludzie. I ja też jestem tam policzyć tych wszystkich fajnych sytuacji, kiedy miałam takie Marysia, usłyszałeś? Nie? To masz. To są moje notacje. Albo jak wykładowczyni zrobiła coś takiego, że to dzisiaj, drodzy Państwo, posłuchamy nagrania, tutaj powinna być pętla. O, nie działa pętla. No wiecie Państwo co, przekładamy to nagranie na następny tydzień, a Państwo każdy po minucie tego nagrania napisze i wyśle to koleżance, żeby miała tą transkrypcję. I jakby to jest najważniejsze, to jest ten drugi człowiek, który jest za tą technologią. Z drugiej strony, właśnie tak jak już padło wcześniej, że media potrafią też pomóc w szerzeniu świadomości. To, że pojawiają się TikToki z jakimiś nagraniami dotyczącymi różnych aspektów życia osób głuchych czy słabosłyszących, to, że się pojawiają jakieś posty na Instagramie, to, że się pojawiają jakieś strony internetowe, to jest coś, to jest jakaś baza wiedzy, to jest jakaś baza danych, do której można sięgnąć, żeby komuś wyjaśnić, jak to jest, czegoś nie słyszeć, nie rozumieć być w kulturze głuchych na przykład. Na przykład marzę, żeby kiedyś właśnie zbierać jakąś gadkę osób, która rysuje i która potrafiłaby tworzyć po prostu jakieś grafiki, jakieś komiksy, coś, co by się złożyło na taki poradnik radzenia sobie z komunikacją w przypadku osoby z uszkodzonym słuchu. Bo ja widzę, że takie graficzne rzeczy docierają do ludzi, że jakieś takie krótkie przekazy medialne, one docierają. Jeżeli też my zalewamy to prawda informacjami, ale im więcej tego się będzie gdzieś tam przewijało, to tym bardziej to będzie normalne po prostu. Więc tutaj to jakby dwie strony tego wszystkiego. Super. Tak. I tak jak powiedziała Maria, moim zdaniem bardzo ważne jest właśnie to, żeby po prostu chcieć się dowiadywać, bo jakby większość tych przeszkód jest spowodowana tym, tak jak tutaj Pan powiedział, że ludzie po prostu nie potrafią spojrzeć poza siebie. I moim przynajmniej zdaniem czasami wystarczy się po prostu dopytać, jakby co mogę zrobić, żeby ułatwić Ci ten kontakt. Nie wiem, mogę Ci gdzieś zabrać, może mogę mówić trochę głośniej, wyraźniej albo wolniej. I ja przynajmniej naprawdę bardzo zapamiętuję osoby, które się tak zapytały, które się upewniły, czy ja dobrze słyszę, które pokazały mi w jakiś sposób, że dla nich to też jest ważne. Pięknie. Piękna puenta. Jedno. Kolejne zakończenie. Nie skończymy chyba dzisiaj. Dobrze, ostatnie dwa. A więc ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć szybko. Owszem, technologia się polepsza, świadomość, ale myślę, że jeszcze dużo pracy jest przed nami. I widzę, że często w urzędach próbują omijać te przepisy. Ja na przykład słyszałam o czymś takim, że tam z radiofonii i telewizji jest coś takiego, że wcześniej było, że jest potrzebny, w przepisie było coś takiego, że jest potrzebny i tłumacz, i napisy. Ale coś w marcu chyba się zmieniło, że tylko albo tłumacz, albo napisy. Więc to było bardzo nie w porządku. Wiem, że jest jakaś petycja powstała, ale mało osób o tym wie. I długi temat. No nie mamy czasu gdzieś tam, nie starczyłoby nam czasu o nowych przepisach rozmawiać, prawda? Jeśli chodzi o komunikację z słyszącymi, zauważam, że kiedyś tego nie było. Teraz jest to. Że na przykład Arabowie dużo używają gestów, prawda? Na przykład jak tutaj w Polsce jestem, jak ktoś gdzieś tam próbuje gestami się porozumieć, no to po prostu tego się nie da zrozumieć. Na przykład w Arabii, tak jak byłem, i się pyta, mówię, to ostre? Nie, to nie ostre. To, jak to ostre, to weź, nie? I właśnie chodzi o gestykulację. Tak samo Włosi. Polacy gdzieś tam no, mają ten poker face trochę taki, no, mają twardą mimikę. Nie, chciałbym ich po prostu tego też nauczyć, żeby ta mimika była dużo bardziej miękka. No prawda, dużo pracy przed nami. Bardzo dziękuję za forum. 2 dni, bardzo dużo cennych doświadczeń. Po pierwsze, to dzięki Waszym doświadczeniu, to jest Wasze doświadczenie, to jest po prostu najcenniejsze. Ta wymiana.
A gdzieś tam następnym razem będziemy tworzyć forum tematyczne. Dobrze? Następne spotkania jeszcze będą, tylko będą bardziej robocze, prawda? Teraz gdzieś tam jest to pierwsze, a potem tak naprawdę kolejne będą cyklicznie i mamy czas tak naprawdę na robocze spotkania. Chciałbym też, żeby było następnym razem 50 osób. No tak, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Bardzo dziękuję za dzisiaj i za wczoraj. Bardzo miło było Was poznać. Mam nadzieję, że będzie to, że spotkamy się jeszcze. Bardzo dobrze, że dużo gdzieś tam wynika z naszej rozmowy. Po nagraniu, no prawdopodobnie 2-3 tygodnie nam to zajmie, montaż i wyślemy Wam, no i żebyście to rozsyłali w świat, prawda? Dajmy dobrą informację, dobrą energię, rozsyłamy po świecie. Dobra? Bardzo dziękuję i brawo. Dzięki.